Karibu sana mwanche omorigereria ase ensemo iga ya kabere mesemo ya korwa ensoko ensa eyemo mbuya mono ase okogenderera gosangana intwe na bono tokogenderera gokomanya riane ki ase oroboto rokobwatia nigo bono buna enchera eyemo yokobaika ang'e na kobakonya abamenyete noborema ase ekaunti ya Machakos nigo omogavana bwe ekaunti eyio Wavinya Ndeti achakire omoroberio bw'okoenana chiwheelchair naboigo amagoro gochia ase abaria bamenyete noborema ase ensemo eyio ase atebire serikali yaye Nigo yanyare koba gekobeka emeroberio y'okoenekia buna nkobakorerere emeremo abanainchi bonsi, naboigo koenekia nkobabwateranire baria bamenyete noboremeri nabanyore ribaga ri'okwegendereria. Mkiangalia hata zile machine sisi tuko nazo hapa tumeambiwa na Mister President hizi machine haziwezi kupatikana mahali pengine Kenya ya hapa. Sasa sisi tutaanzisha factory ya kutengeneza miguu ndio watu wetu wa Machakos wasaidike, na hata wale wengine outside Machakos wafanye nini? Wasaidike. Mimi nina furaha sana hapa, niko na 51 beneficiaries who are getting miguu yao leo from Machakos County. 51 of them. We have 5 from Kitui. We have 6. We have 3 from Makueni. We have 1 from Kajiado, 1 from Mandera and 1 from Kilifi. Out of 68. Na najua hata kuna wengine hawajafanya nini? Hawajakuja. So I want to assure you hao hata 200 hawajapata, watapata miguu. We are going to partner with Disability as a county, we will invest mpaka watu wetu tuwapatie dignity. Hii ni dignity ya maisha. Ni kitu muhimu sana kupatia mtu dignity. Unaweza kuwa umekatwa mguu unafikiria maisha imeisha. Haijaisha bwana. Life is just beginning now. Director ameniuliza ni devolve. Director ameniuliza ni devolve hii kwa sub county. Nitaenda kwa level 4, even if wakienda wapimiwe hapo, tunakuja tunatengeneza na tunapeleka wapi? Hapo. Tupeleke services closer to the